Ezekiel 14 bee Ezekiel sura anii ni Ezekiel ban daa Naawuni ŋɔ daa boolu seem bee Naawuni ŋɔ daa pingaŋ seem. Ezekiel ni Ezekiel sura 1 di kaɣili 45 ni pumpɔŋɔ man daa gɔsi nya lala taabu bunneema ŋɔ ni n daa nyɛba hali ka ba za sa bɛ durunyɔŋ ni ka fiila dim daa be ba ni bee daa be ba saani. Ezekiel sura 2 di kaɣili 4 zaŋ paai 10 ni pumpɔŋɔ Naawuni bia wum man yɛti bunsɛli kam zasa ni di zaɣisi bunsɛli kam zasa man wulsiri yi duri yilɔ ni maa ni yomi bee yami noli ka di bunsɛli kam zasa man tiriya ni ka di saha ka nya ka nuu daa yuwa buku sia ka nyɛ sɔpun ni. Yɛltɔɣa ka ti tɔɣisi zaŋ kpa Naawuni ŋɔ daa booli Ezekiel seem. N-tɛsiya yɛltɔɣa ka ti labi litaafi ni Ezekiel. Ezekiel sura 1 ti nyɛ ho tin pun kalim maa ti nyɛ Yisa ti nyɛ Naawuni ŋɔ daa yuwa Ezekiel nini ka o daa nyɛ bunsɛsa kam zasa ka daa boolu ni o tum o tuma. Ti daa tɔɣisi zaŋ kpa lala taabu bunneema sɛsa ŋɔ daa nyɛ ni hali fiila dim ni ŋɔ daa nyɛ Naawuni naam ni seem la di nyaaŋa ka Naawuni booli Ezekiel ni o tum o tuma. Ni di kaali 45 la yɛli ni ka kukoli daa yi alizanda ni na n-yɛta ka lala taabu kukoli maa daa bo na Ezekiel ni o tum o tuma ka Ezekiel chaŋ sura 2 di kaali 5 ni o daa yɛli ba ni ka bana hali bɛ wum bee ba bi wum bɔzugu ba nyɛla ni daadanseba ban zaɣisi Naawuni yɛligu ka bani baŋni ni anabi beni n-yi Naawuni ni na. Ni Naawuni daa boolila Ezekiel ka daa yɛli ni o chama n-tɔɣisi n-ti Israel daadam maa ni chapter 2 bee sura 2 di kaali 2 la yɛli ni n tum ni ya chaŋ o saani bee ya chaŋ ba saani ka i ni yɛli ba Naawuni ŋɔ yɛli bunsɛli kam zasa. Ni lala saha shɛli tin beni bisim saha ni tom saha ŋɔ ŋɔni beni ni tom wum Naawuni kukoli ka yɛli ni mani ŋɔ ni hine nyɛla bunsɛli din wulsiri ni mani ŋɔ ka di gbuni wulsiya ni Naawuni mani ŋɔ m-bia kpa ni tumi tuma tumi ma ni mali yɛda ni lala taabu yɛligu nyɛla bunsɛla din be ti ni bunsɛli din yɛ tɔɣisi n-ti ti di nyɛla bunsɛli din yɛ yiɣisi ti waɣazu n yiɣisi ti dansi waɣazu ti asɔdim waɣazu ka lala nyaaŋa di ni jirigi dunia zasa. Naawuni daa yɛtila Ezekiel Israel din maa ba siini ŋɔ nyɛ seem ka o daa yɛli ba ni ba nyɛla ninvuɣ shɛba ban zaɣisiri ma. Ezekiel sura 2 di kaali 3 ka o daa yɛli ma ninsal bia n tum ni i chaŋ Israel biisi la ni ninvuɣ shɛba ban kam zasa ban zaɣisi ma ŋɔ bana ni ba badim zasa ba tum taɣili n nini ni hali ni pumpɔŋɔ ni bachi sɛsa a ni wulisi ni zaɣisigu nya maral Hibru ni ka di gbuni wulisa i zaɣisi seela bee i zab seela ni Israel dima ba daa zab Naawuni ŋɔ nyɛ ba naab maa ya chɛ ka ti bosi ti maŋsi ni ti zaɣisiri Naawuni yiko ni o naam ti beebu ni bɔzugu litaafi ni a ni. Saɣim pam daa yi be daadam sɛba kam zasa ban daa yi zaɣisi Naawuni ni ni. Lala taabu saɣim ŋɔ bee lala taabu zaɣim ŋɔ maa Hiburu ni nyaa tohu. Genesis suri yini di kaali ayina. Ka ni maa yɛliya ni duniya daabu mali gbinni, ni lala taabu daabu mali gbinni maa Hiburu ni nyaa tohu. Ni din zugu di wulisa hoo duniya maa sese daa kakani bunseli kam zasa daa di daa ka gbinni. Di ŋmana hoo yoo bee mosia kan ka lana ni yaɣasiya bee tinsiya kan ka toon daana bee kan ka naaba ka sokam zasa niŋ ni o boori ma. Ni din zugu lala taabu saha maa daa nyɛla saansiya Naawuni bee niriba ŋɔ zaɣisiri Naawuni yiko ba beebu ni. Tin toon tesi zaŋ kpa saansiya pam Naawuni bee niriba yi ti zaɣisi Naawuni yiko bee zaɣisi Naawuni maligu. Igɔsi Genesis suri ayobu niriba daa bi lan doli Naawuni zaala ka daa dola durinyɔɔ dima bee durinyɔɔ buna hali jaaje dim la saha la bee sɛla karibu saha maa jaaje gbaŋ ni maa niriba maa daa yi niŋ na bunkam zasa din ba nini ŋɔ nya ka di nyɛ suŋa bee kɔlisi bɔzugu ba daa ka naaba ba daa zaɣisa Naawuni ŋɔ nyɛ ba naabila. Ni din zugu saha kam zasa ba yi ti zaɣisi bee niriba yi ti zaɣisi Naawuni bee Naawuni yiko pam chani na daadam maa ni bee Naawuni sɛla karigu bee Naawuni tibidarigiri yi chɛla ba zugu na. Ni Genesis gbaŋ maa ni suri yini di kaali ayi maa yɛli ni sesel daa bi lan niŋ na bee tingbani maa daa ka gbinni. Sesel daa ka tingbani maa ni, tingbani maa daa ka gbinni. Ni din zugu din wulisi ni Naawuni yiko daa ka di ni lala taabu saha maa. Ni ka di kaali ata maa yɛliya ni Yisa Naawuni daa yɛliya ya chɛ ka neesim chana. Ni neesim ŋɔ nyɛla bunsɛla din zabiri nyaŋ zibisim. Neesim yi ku ti nia yaɣasi kam zasa zibisim yi zɔni. Ni ban kam zasa be neesim maa ni di nyɛla tiliginsim. Ka ban kam zasa gba boori ba chana neesim maa ni nyɛla tiliginsim. Genesis suri ayobu ni ayopɔi. Niriba ŋɔ daa zaɣisi Naawuni yiko ni o naam maa ni o yɛligi maa. Tibidarigibo daa chana duniya zasa ni. Ba mun kam zasa siɣisira ni ba diya Naawuni naam bee ka daa mi ba Naawuni yɛla maa di daa nyɛla tiliginsim n daa ti ba lala taabu saha maa. Saansi ban daa ku gula ni amaa hali ko maa ŋɔ daa ti di maa ban daa bi be Naawuni sani maa bee ban daa bi teesi Naawuni yɛla maa ba daa nyɛ saɣim pam. Ni hali lala tam maa jaaje dim maa zasa daa beni hali bee ban daa zaɣisi Naawuni maa Naawuni daa ti chɛ ka Babilɔn dim daa ti chaŋ zabi nyaŋ o niriba maa ni ka zaŋ ban chaŋ ka ba lebi daaba. Litaafi yɛli Naawuni daa yɛri ba ni ba nyɛla ban zaɣisiri ma, ban zabiri ma. Din zugu o daa yɛta Ezekiel ni chama n tɔɣisi n-ti ba ka ba ni taki. N mi bee niŋ yɛda ni Naawuni gba booni ti lala zuna ni o yɛti ti ni ti zaŋ lala taabu yɛliguwa n yisi waɣazu nti ti maŋmaŋa ti niriba ni ti tinsi ni. Din pa buyi Naawuni tibidarigiri zaŋ kpa Izraɛl dim maa daŋ ni ba daa zaɣisa Naawuni ni din pa buyi ni ba sufu daa bi be Naawuni ni. Ni Ezekiel suri 44 yɛli ni n tumdi ni n teeri ninvuɣ shɛba ban nyɛ ban tuba kpema, ban tuba kpema ka ba supu bi be n sani. Ezekiel suri 24 maa yɛti ŋɔ yɛti same la. Ba nyɛla ninvuɣ shɛba ban tuba kpema ka ba supu bi be ma ni, ni ka see n wulsiri ban tub kpema ŋɔ nyɛ same. Lala taabu niri maa nyɛla ninvuɣ shɛba ban supu kpema. Ni din ŋɔ wulsi ti ni hali ba daa zaɣisira ba dugma maa, ba daa nyɛla ninvuɣ shɛba ban nyɛ bunyaalisi bee binyaalisi bee ban tuba kpema. Exodus sura 48 ni Naawuni daa yɛli n-ti Anabi Musa ni niriba n-nyɛ ba ka ba nyɛla ninvuɣ shɛba ban suhuri kpema bee ban nyɛ bunyaalisi. Ni suhukpem din maa wulsira ni ban supu jigisa ka ba bu maali sili ni ba wum Naawuni yɛligu ka doli Naawuni yɛligu. Dinzuɣu Naawuni daa yɛlila Ezekiel ni chama n yiɣisi wa'azu maa, ba yi wum bee ba yi zaɣisi zasa, yiɣisim wa'azu maa. Ho hali dunia daadam bee yɛda niŋdiba ban kamdi sa boori ba yɛli yɛligi maa n jirigi dunia zasa, din ŋɔ nyɛla bunsɛli din kpa talasi ni ti baŋi. Ezekiel suri 2:90 ni inin ti yɛ tin yɛligi maa n tiri ba, bee wumin bee ba bi wum na bɔ zuɣu ba pun zaɣisi ma Naawuni. Dinzuɣu ban kam zasa be pɛhiŋa zuɣu kana bu paɣisi ti zuɣusi maa bu mi ya wum bee ya bi wum na. Ni dinzuɣu asɔriwa niriba yanim ŋɔna ya ka ninvuɣ shɛba ban zaɣisi ba Naawuni, amaa Naawuni daa yɛlila Ezekiel dima ni tɔɣisim yɛligi maa bee zaɣisi bee bee diya zaa. Ni n yi Timoti suri 4:2 ye ni yɛlim yɛligi maa, yiɣisim wa'azu maa saansiya din nyaɣisi ni di bun nyaɣisi zasa, ni tɔɣisima tahimba ka dolisi ba, di yi nyaɣisi bee di bi nyaɣisi zaya. Ni Israel dim daa yɛti ni bee ban daa yɛti bunsi nyɛla ni ti ni na bi wum Naawuni yɛligi maa. Dinzuɣu lala taabu saha ŋɔ nyɛ bunsɛli tin din man teesa ni ti yiɣisi wa'azu maa n jirigi di yaɣili kam zasa. Ni yɛli wa'azu n-ti daadam buri ti zaŋ banziili n tɔɣisiri ba wa'azu maa bee ka kalimi litaafi maa wusi ba, amaa wa'azu maa yiɣisi nyɛla ti wulisi nirib wullim n tum suŋa n tiri ba. Ni Ezekiel suri 3:18 wusi ti ni ninvuɣ shɛba ban kamdi sabbu yi ba tum beeri ni n chana Naawuni sani, ban n kpi bɔ zuɣu ba zaŋ ban maŋa n yi n chaŋ beeri ni. Naawuni daa yɛta Ezekiel ni tɔɣima tɔɣisima n ti ba, yiɣisim ba wa'azu, bee wum bee ba bi wum na, ni mani n tum ni di tuya i tum i tuma maa, hali bai wum bee ba wum zasa, amaa na kpalim tɔɣisira saha ni chana ka ba wum ka de ka ba taki. Ni Naawuni daa lan yɛli Ezekiel ni tɔɣisima ka dabeem bi mali. Ni Ezekiel suri 2:10 yɛli ni nyin ninsaali bia, di zoba dabeem bee yɛligi maa ni seli n kani guan kani n ni tooi n kusi bee naŋ n kani n tooi dumi. Di zoba dabeem bee di zo dabeem bɔzugu ban mali hali goosi. Gosi ni a kusi ini to n-tiya gosi ŋɔ ŋun pun yiɣisiya na Eden puula ni. Naawuni daa pɔ tiŋgbaŋ tingbani wa ni kini namsi di tingbani wa ni gosi ni kusi yiɣisiya nyi ye tumin la. Di zuɣu lala taabu maa gba wulisi ti siini, ka di wulisi ti siini ni di gba ŋmanina hoo ti buri yɛligi maa, ka yɛligi maa bulina n wa wala, ka di nya waɣasu maa yiɣisigu maa ni waɣasu maa yiɣisigu ni yaɣali kam di sa tin chani maa, hali gosi gba ni be beni, nasi nim beni n dumni ti, ka gosi beni n kuhiri ti. Amaa litaafi ye Naawuni daa yɛtila Ezekiel di zuɣu ŋɔ zasa di zuɣu dabeem ni lala taabu bunɔ daa nyɛla bunsesa an zɛ gosuwa nyɛla bee nansuwa zasa a zɛla bunsesa din nyɛ zaɣasigi ni chan ka niriba zaɣasi ka tuuri ka fiilimi a ŋɔ zasa nyɛla gosi n be dunia ŋɔ ni n tiri naadam bee Naawuni wa'azu yihiriba ni o daa yɛri buta zuɣu ni di zɔri dabeem, di zɔri dabeem ni asira n nyɛ bunsɛli din wulsiri dabeem Hibru ni, ka di ŋɔ maa daa nyɛ din ka Naawuni daa yɛli nɔpɔŋ butani n ku yɛti Israel nim beya saani bee nim bei saani di chɛ ka lahizibu gbaai ban yɛ zaɣasi bee ban yɛ moori ba zabi gba tiyama nim bei saani di zo dabeem. Naawuni daa tu o tuma maa, Naawuni ŋɔ daa tumnu maa, o daa tu yɛligi maa ya chɛ ka ti tɔɣisi zaŋ kpa lala taabu gbaŋ wa Ezekiel suri 24. Pumpɔŋɔ ninsal bia wum bunsɛli kam di sa man yɛti di zaɣisi hoo Israel dim ŋɔ zaɣisi bunsɛli maa ni yaami nooli ka di bunsɛli kam di sa man tiri n susiya ni ti zasa ni yaai ti noya n di bunsɛli kam di sa Naawuni bee Yisa Masia ŋɔ yɛti ti ni lala taabu gbaŋ ŋɔ daa ŋmanna wula, ka daa ŋmanna wula, ka nyɛla bukusiya ban yuwai ni ti sɔbi lala taabu zamsa ni hali Revelation bee kahigili gbaŋ ni John daa kumni ni ŋɔ daa ti nya litaafi maa ka di nya saafe bi bee saafe dim aba yɔpɔi gba ka ba daa zaŋ kpalika ni Ezekiel suri 98 maa yɛri ni ka n daa gɔsi ka nuu daa chɛ n saani na ni ka lala taabu nuu maa ni gbaŋ maa daa be ka ni ka o daa zaŋ kan dooli n saani ka daa sɔba yaɣi maa zasa ka daa nya sɔbu maa daa nyɛla bunsɛsa an daa nya suhusaɣiŋgu ni tesimdi ŋɔ yɛla Naawuni teeri la lala taabu gbaŋ ŋɔ ki isufu maasa eziya ka bee diya ka ki yuwa ka bee didi ka di nyɛla bunsɛli kam di bee sɔbsɛsi an kam di sa beni maa nyɛla suhusaɣiŋgu itesa ni nya a di daa bi tuni n diya din ŋɔ, di daa bi tuni n di din ŋɔ. Lala taabu yɛligu wa lahabali wa kala bunsiya din nya alha di nyɛla lahabali maa nyɛla din tibisa di tɔɣisi ni zaŋ kpa naali maa ka kala bunsiya din nyɛ nyubu ni diibu ni ka bunsiya din nyɛ din maŋ bunni ka nyɛla bunsiya din kpa talaasi. Kakili gbaŋ ni suri 42. Ni ka o daa mali o nuu ni maa ni ka di nya buku bila ka ka daa yuai, ni ka o daa zaŋ o nɔpɔŋa n-zali hali kuliga maa ni, ka hali ka o nuu zaa gba be ka ni. Ni lala taabu buku maa ŋɔ daa yuai, din daa be ni maa zasa niriba daa yi nyara. Ni binshɛli kam zasa din be ni di yɛn yuwa ni bee ti nini ni nya ka ti nya binshɛli kam zasa din be ni. Ni ti bori ti baŋ binshɛli kam zasa din be buku maa ni ni Naawuni yi ti yuwa ka n-ti ti, ka ti mi bi bori ti kalim din be kani bee ti nya din be kani yaa, ka di nya naali maa dali Naawuni tub daliga maa chana, ti mi bi mi din be buku wa ni, ka lala taabu tub daliga maa paai. Ŋɔni n-tu ni bee ŋɔni n-zi taali maa na tinima di zugu buku maa ŋɔ ku yuwa maa saha maa ŋɔ ti bi mi lala taabu dabisili maa daali. Ni kahigili gbaŋ ni yɛli ti ti ni dini m-piili yuma ata ni purigiri, dini m-piili ka yuma ata ni purigi sesa an be nyaaŋa maa yɛn nyɛla miisim ni toom saha. Yɛti ka ti susi ni lala taabu ni buku wa Naawuni ni yuwa ka n gba ti bebu ni hali ti bamsira, ti laɣim bamsira ka laɣim n jem na. Naawuni n chɛ ka si kasi Yisa Masia ŋɔ zaŋ ti ti maa. Naawuni si kasi maa ni yuwa alizanda n chana wulisi ti bunsesa an kpa naalo yɛla wa. Ni Ephesians suri ata di kaali awa yɛla ni ka bunshɛli kam zasa din daa sɔɣi dini niŋ niɛli bee dini niɛ ka ti zasa nya ka Naawuni lahazibu tini baŋi. Ni aŋɔ zasa daa nyɛla bunsia din sɔɣi, amaa saha ni chana ka Naawuni ni yuwa aŋɔ zasa n-ti ti ka ti baŋ di gbinni bee ka ti nya di. Ni ti nya litaafi ni suri sesa ka Yisa Masia tɔɣisi anabitali n wulisi naali maa ŋɔ yɛn nyɛ seem. Ni hali Yisa Masia ŋɔ tɔɣisi bunse ŋɔ daa yɛli bunsesa yɛla maa zasa a niŋni ni yinni yinni a zasa channa paali ka ti ni baŋi kahigiri shɛli Naawuni ŋɔ tiri ti wa. Ni lala taabu kahigili wa mu nyɛla bunsia din bu nyɛ din bu yɛ chana isaani ŋɔ, amaa di nyɛla litaafi maa nya kahigiri shɛli Naawuni ŋɔ zaŋ ti ti maa. Ezekiel suri ayi di kaali 10 ya ti ti ni lala taabu gbaŋ ŋɔ bara soba hali ka yaɣi maa zasa. Naawuni ŋɔ nyɛ kasi ka nyɛ suŋa maa zugu hali ninsaali seselibu paasi ni. Ni kahigili gbaŋ ni suri 5 di kaali 1 gba yɛla ni ka n daa nya ka o dirigi maa ni ŋɔn daa zɛ kuɣu maa zuɣu maa ka o daa ma buku ka ka daa sɔbi ni ka yaɣi maa zasa ka daa mali saɣiti di maa pɔi kani. Ni kahigili gbaŋ ni suri 42 di kaali 14 zaŋ paai 48 wulisi ti ni ka lala taabu buku maa ka n daa nya anabitali maa ni ŋɔn kam zasa yiɣisi bee ŋɔn kam zasa paasi bunseli lala taabu buku maa ni ŋuni n yiɣisi ka bi chɛ ku di tisia ka nya nyɔnvuli tia maa ku ni yiɣisi hali o kasi tiŋ maa ni. Yɛri chɛ ka ti gɔhiri bunsesa an ka niriba sɔ bee niriba ŋɔn tesiri bunse la, amaa ya chɛ ka Naawuni tɔɣisi n-ti ti sii maa ni n yiri hali o yɛltɔɣa sesa an ku sɔbi niŋ litaafi ni maa. Ŋɔn yɛli ni di yiɣisi bee di paasi bunseli maa tin gbaari gbini bee tin nyɛ bunsela. Din kam zasa din ka ba zaŋ ti ti maa, di suni bee Naawuni ŋɔ zaŋ ti la, di suni ti za di lala taabu nua ti beebu ni. Naawuni yi yee din niŋi di yisi bunseli zaa. Di ŋɔniya bee ti yɛti ho ŋɔ yɛta ŋɔ bee baŋni ŋɔ yɛta ŋɔ. Ti niŋ lala ti yisila buna yɛliga maa ni. Din pa buta, lala taabu bukwa daa nyɛla din tɔbi n wusiri susaɣiŋgu ni Ezekiel suri ayi di kaali piya ya ni lala taabu busesa an daa sɔbi maa daa zasa daa nyɛla susaɣiŋgu ni lala taabu susaɣiŋgu nya kina Hebrew ni ka di wulsiri ho niri ŋɔ yi kpi ka ba yum bee kum ni yuma ka a nya susaɣiŋ yuma ni di daa nya anabitali yɛligu zaŋ kpa Naawuni ŋɔ yɛti di ti nyɛ seem. Niriba yi ti so yi kpi ka niriba kumni maa, di yuli bee di bachi sia ni din ka Hebrew din zaŋ wulsira nya hege, ka din wulsirila susaɣiŋ katili, susaɣiŋ ga ho niri yi kani susaɣiŋ seem ka kumni seem maa. Lala taabu susaɣiŋ ŋɔ yira ya tam sia isu yi ti saɣim bee dabiɛm yi ti gbahi ki bi mi nyin la yi niŋ seem zaa. Saansiya nyin ku lan tooi n gbahi maŋ n yi bunsia din niŋ maa ni. Lala taabu anabitali sia kan ka Naawuni daa yɛtɔ daa nyɛla bunsela din daa nyɛ bunseli din nyɛ susaɣiŋ pam n ti ba ni ka hi Hebrew ni wulsila bunseli kam zasa din nyɛ beeri din yɛ paai Israel dima ni niriba yɛ hi bu nyɛ bunseli din nyɛ saɣiŋ pam, amaa hi Hebrew ni wulsila bunsesa an nyɛ beeri din yɛ paai Israel dima Naawuni tib darigi saha yi paana bee Naawuni sɛla karigi dabisili maa, sɛla karigi dabisili maa ni lala taabu nua. Lala taabu gbaŋ maa daa mala sɔbu maa zaŋ kpa Juda yɛla ni hali Ezekiel daa zaŋ lala taabu sɔbu maa bee lahabali maa n gba tɔɣisi zaŋ kpa naali saha maa yɛla ni Naawuni sɛla karigi dabisili maa dunia zasa ni saɣim ni Naawuni lahabali suŋ maa yɛti ni dunia seba ni ti nyɛ tiliginsim ka seba mun gba nya saɣiŋgu. Daniel suri awai di kaali 48 yɛta ni lala taabu bakɔi maa hali o ni ti maali o alikawuli maa n ti seba ni lala taabu bakɔi maa purigiri ni hali din kam zasa nyɛ malima zasa ni naai ka bunseli kam zasa din gba bi doli o sooli maa o ni saɣimdi n ti naai di zasa. Ni Habakuk suri ayi di kaali ata yɛ ni hali man nyɛ bunsewa di mala di saha ni di ni chana gaari di ku di ni chana gaari hali din yuuri maa zaa, amaa guli di ni chana ti bi mi lala taabu saansiya kan ka sɛla kariga dabisili ni chana bee ka Yisa Masiya ni labina. So yi yɛli ni o mi o maɣari ni din tooi nyɛ bio, din tooi nyɛ yum pii an chana, din tooi nyɛ yum tusa an chana ni Yisa Masiya daa yɛliya ni di tuni ya baŋa saan sesa ni alama sesa an niŋ nɔ dinzuɣu man tesa nyɛla di kpani. Ti maali sili n gaari ti bɛ hoo seribe niŋi. Di kpa talasi ni ti maali sili saha kam zasa ni Naawuni ŋɔ daa yi ŋɔ ya dia ka seem nyɛla ŋɔ, ŋɔ ya dia buku seem maa nyɛla ni o dim buku maa. Ka lala tahibu dibu wulisiya ni i zaŋ yɛligi maa n-niŋ i bebu ni. Di ŋɔ wulisi ni di kpa talasi ni ti baŋ ti diri bunsi la. Ni di kpaya talasi ni ti baŋ ti diri bunseli n-kpee ti noo ni. Ni di lan kpa talasi ni ti baŋ bunseli ti nusi ŋɔ gbaara n-dira. Bɔzugu korona dolo ŋɔ n-chana nti paana tam siyama bee bunseli din be dunia ŋɔ ni. Ni bunseli din kam zasa ki dira di yi leba i ningbuni ŋɔ bee di yi bia di yi bia i peebu ni, ni di Naawuni daa yɛti ni dim lala taabu bukuwa bee gbaŋ maa ni m-bu mi din taasi ka Naawuni daa yɛli dim yɛliga maa bee karimbu yɛli ni wum yɛliga maa. Ni saansiya pam beni ka ti wum yɛliga maa ti yi tam ni. Ni n yi bu nir yi bu zaŋ o yɛda zasa niŋ yɛlisiya ŋɔ wum ni ŋɔ wum sesa maa, o ni tooi tam a, amaa i di yɛliga maa ka yi beesa yi beebu ni. Ni Naawuni daa yɛli ti Ezekiel ni, Nyi yɛ di yɛliga maa, nyi ŋɔbiri ka seem ka vɔni ka seem, ni bunseli kam di sa din nya bunsuŋ n-yɛ yiri na n-kpe i niŋgbina ni maa, dim ka dinim lebi i niŋgbina bee ni bɛn be yi ni. Ni Revelation suri 10 di kaali awɔi ni o daa nyari litaafi maa bee buku maa ka Naawuni daa yɛta ni zaŋm buku maa ka di ka ni hali ba nyɛ anabitali dima ba dibuya nyɛla yɛliga maa bɛ o kam di sa. Matthew suri 4 di kaali 4, Job suri bee Ayuba suri 43 di kaali 12 gba yɛli ni di chɛ ka i naŋgbampiba yi zaalawa ni. Bɔzugu lala taabu yɛtɔɣa maa mala bunsuma pam ka di nyɛ bunseli din kpa talasi bee di seebu din kpa talasi nti. Ni Naawuni daa yɛti ba ni ya chɛ ka yɛliga maa nyɛ ya bundirigu bɛ o kam di sa saha kam di sa, hali saansiya yi ti loori nooli loori saha yi ti paai, niriba bu nyaŋ loori nooli maa, ba diri ni pam, ba di dunia bundirigu maa pam, sai ba yɛ ba ku nyaŋ lo nooli gba. Yisa Masia daa yɛli ni ya tim yɛliga maa bee Naawuni ŋɔ yɛri seem la. Jɛrimaya suri 15 di kaali 15 yɛli, N daa nya i yɛliga maa ka di di. Ezekiel daa nyɛla ŋɔn ka Naawuni yɛli, Yɔmi noli, yɔmi noli, yaami noli n-di yɛliga maa. Ni di gbingu sa i yaai noli pam. Pasta nyɛla bunshɛli pasta bunshɛli Hiburu ŋɔn zaŋ wulisi o yom o noli maa bee o yaam o noli maa. Ni i gɔsi niisi nimbisi bɛ yi yaaya ba noli pam n-gula ba ma bee ba ba tusi bindirigu n-lɛba. Lala taabu nua nyɛri ni ti yaai ti noya lala n-di Naawuni yɛliga maa. Ni yɛlgɔɣima kaagili gbaŋ ni, ni hali kaagili gbaŋ ni sori 10 ni Jɔn daa yaai o noli suŋa ka di lala taabu bindirigu maa ka di nyɛ bunshɛli din daa nyɛ din tɔ gba hali o puuni ni. Di tu ni ti di di. Litaafi yɛli ni o daa yɛtila Ezekiel ni ninsal bia dim yɛligu maa m-paali i puuli m-paali ningbina din ka n-tiri wa. Bɔzugu n yɛligu maa nyɛla hoo siiri. Ni. Puli nyɛla binshɛli din be daadam niŋgbuna ni, ni Yɛhudia din bebu ni bee Jiu din maa ni, ni bɛ daa gɔhi puuli ka ka nyɛla binshɛli din suŋna bee din chɛ din wulisi ninsali teesa ŋɔ yɛn nyɛ shɛm. Dinzuɣu Ezekiel Naawuni daa yɛli ni o dim ka o di lala taabo buna maa bee yɛligu maa niŋ o puuli maa ni di ni yɛn wulisi o beebu ŋɔ nyɛ shɛm. Kolinsian suri asa di kaali 30 yɛn ni ni ya chɛ ka Naawuni bee Yisa Masia yɛligu maa be ya niŋgbuna ni m-paali ya zasa din tiri ya yɛm n-wulisiri ya yɛm tu ya niŋ bunsi la ka ya ni yu mini yuma n-tiri Naawuni. Ni ku lahi yɛli, nyin di ka naa maa tu ni yiɣisi wa'azu bee yiɣisi yɛligu maa n-ti daadam. Di zuɣu pɔi ka ti nyaŋ ya yɛligu maa, di tu ni ti di yɛligu maa ka mi yɛligu maa, ka yɛligu maa paali ti. Ni saha shɛli kam di sa n-yi di bunsi la, n-di di pam. Ni di tu ni di nyaŋ n-niŋ nir maa bee nir maa baŋ o si di bunsi la. Bunɔ n-yɛti di saha kam di sa. Ni man daa chaŋ USA daŋ ni bee America daŋ ni, ni Korea dima ba nyuu ŋmanila whole garlic, bɔzuɣu ba diri lala taabo buna maa pam. I di bunseli pam ni di yɛn yi ni na, di ni yina na daadam ni tooi baŋdi ni din ku be i bebu ni maa zuɣu di yɛn leeba i niŋgbuna ni bee di yɛn bela i bebu ni. Di di zuɣu ti di yɛligu maa pam ka di be ti bebu ni niriba ni baŋdi yɛla. Di yɛn nyɛla di ni yɛn nyɛ ti bebu bee di ni yɛn wulisi ti bebu ti yɛltɔɣa ni hali niriba yi ti poli niriba gba niriba ni wum yɛligu maa nyuwa Yisa Masia nyuu ti bebu ni. Ni Israel dim sufu daa nyɛla ankankpaŋi, bɛ daa nyɛla bunyaɣilisi. Ni amaa Naawuni daa yɛli Ezekiel la ba nyɛla suhukpɛma dima, amaa di zɔriba dabiɛm bɔzuɣu n-niŋ chɛ ka hali i gberi bee i gbi o kpɛm n-gaari ban dini maa gba ba tooni. Ezekiel suri asadi kaali ayopɔi ni hali Israel biisi maa ba ku maɣisi li ni ba wum i yɛligu maa bɔzuɣu ba pun bi wum n-tima ni bɔzuɣu ba suhu kpɛm ni amaa nyini di zɔriba dabiɛm bɔzuɣu n-niŋ chɛ ka hali i gbi o kpɛm n-gaari ba gba, hali ban nyɛ ninvuɣ shɛba ban zaɣisi ma gba, amaa di zɔriba dabiɛm. Ni m mali yɛda ni Naawuni ni chɛ ka yɛda zuwa hali ka ti kpɛm n-gaari ban kam di sa zaɣisiri Naawuni. Ni Philip maa Hibru ni la n-wulisiri lala taabo buni maa ŋɔ yi kpaŋ seem. Ni ka yi kpaŋ ni hoo o gbi o maa Naawuni daa yɛli o gbi o maa ni kpɛm simiti yi laɣim taaba n-kpɛm seem maa. Ni lala taabo bunɔ bee diamond nɔ maa daa nyɛla bunsia ka n kpɛm hali ni n-tooi ŋ-ŋme ŋmaai kugili gba. Dinzuɣu Naawuni daa yɛli o ni maali Ezekiel ka o gbi o ŋmani lala, ya chɛ ka di niŋ din ŋɔ yɛda. Ni Naawuni yi ti ti bee Naawuni yi chɛ ka ti gberi mali. Lala taabu kpaŋni bee n kpaŋ hoo lala taabu diamond nɔ, di kala hoo din nyɛ beeri, amaa di nyɛla yɛda sia ka n kpeema, yɛda sia ka n tooi zaani, yɛda sia ka n ku tooi dam n yi bunseli kam di sa din nyɛ beeri n yɛ paaka ni naali. Naawuni yɛtila Ezekiel ni o dim lala taabu yɛliguwa ka lebi watchman bee gugura. Ni Azaya 48 de kaali, Ezekiel suri 3 de kaali 48 ni mani n pii n gaŋi n nyɛ ŋun yɛ guli Israel tiŋgbaŋ maa. Di zuɣu wummi yɛligu ka tɔɣisi i noli ni tiba. Sam suri 12 de kaali 121 de kaali 4 yɛ ni wumma mani n guli n pesi n na zi n gbisi n zɔki gba. Azaya gba suri 62 de kaali 90 yɛtiya ni mani n pii n gaŋi ni ya zali dunya bee ya zali Jerusalem yuŋ ni wuntaŋ ni zasa. Ni Yisa Masia gba daa yɛli ni ŋɔni n nyɛ ŋun guli ti, ŋɔni n yɛ taɣiri sokam zasa. Ni n mali yɛda Naawuni booni ti ni ti nya o watchman dima bee ti guli o tiŋgbani bee ti guli o yili bee ti guli o daadam. Di zuɣu di tuni saha kam zasa ti maali sili n ziya hoo watchman dim ŋɔ ʒɛ seem maa. Naawuni tuma maa nyɛla toon chani ka niŋ yɛda ni lala taabu Naawuni ŋɔ tum seem maa lala taabu nua ti ni asɔri dimbɔŋɔ sai ka ti tum la ya chɛ ka ti chaŋ Matthew suri 14. Ti pun kalim di ŋɔ, amaa ti yɛn maali n kalim di ni di kaali 65. Ni bunseli kam di sa din be dunia ni gaari, amaa n yɛligi ku gaari. Hoo man bee man da ku siɣisi ni ti chana ni n chana n wulisi di ŋɔ ka ŋɔ suuri wanda chɛ n teesa ni na. Ni korona doluwa zugu ti ku tooi yi hali ti yiya ni na gba. Ni ka litaafi mun chɛ ka ti baŋ bunseli din niŋ nɔ maa zasa ko nyɛla naali dabisa maa bunseli sa an yɛ chana. Ka Naawuni yɛta ni hali bunseli kam di sa din be dunia ni ni ti gaari, amaa n yɛligi ku gaari. Ka zaŋ piɛɣu ti Naawuni bɔ zuɣu. Ni saha sa beni ka n yi teesi ni zaŋ kpa hali kɔmputa yɛla ŋɔ ni TGIF. T maa nya Twitter, ka G la nya Google, ka I nya Instagram, ka F nya Facebook. Ni din zugu ti daa mini ho a ŋɔ maa nyɛla bunsesa din bu nyɛ suŋa ti Naawuni, amaa pumpɔŋɔ ana ka ti yɛn mali n yɛti yɛliga n tiri sokam zaa wa. Ni ti sesa mu yi ti bunsesa yi wi ti chani dede Naawuni bee yooni Naawuni maana soya ka soli maa yɛn nya WhatsApp ni YouTube. Naawuni yɛ litaafi ni Yisa Masia daa yɛli ni yɛn ti wum zaba tinduya ni an dim maa zasa ni niŋi a ni niŋi, amaa ka naali maa la ni tiŋ ni dua n zabiri tiŋa ka tinduya zabiri tinduya, amaa an maa ku nyɛla bunsesa an nya piligi maa ni hali ba ni zaŋya bee namsi ni dunia. ti sani n-jɛya n yuli zugu. Ni lala tahibu saha maa niriba pam ni kɔŋ ba yɛda ni, ka zaɣisi taaba, ka je taaba, ka yi taaba nyaansi. Lala tahibu saha maa hali zili anabidim zaa bee zili anabidim ni nɔbigi lala tahibu saha maa n-tɔɣisiri zili anabitali. Amaa ŋun kam zasa ti zaani o yɛda ni n-nyɛ a ŋɔ zasa ni di naali, bani yɛn nyɛ tiliginsim. Amaa yɛliguwa ni jiligi duli nyɛ zasa pɔi ka naali saha ŋɔ chana. Kpa m-mali yɛda ni naali saha maa channa, amaa ŋɔni n-yɛ yɛ yɛligi maa n-jiligi dunia maa zasa pɔi ka naali maa chana. Ni lala tahibu zugu, ti ni kalimi zaŋ kpa naali tab saha ŋɔ na, ya chɛ ka ti kalim Daniɛl gbaŋ ni. Daniɛl suuri 22 dikaali 1 zaŋ paai 3 maa, Naawuni daa yɛli Daniɛl n-yɛti ni kali anaasi maa yɛn ni nyin Daniɛl ni yɛliguwa maa kpalim lala taabu yɛliguwa ka hali nti paai naali saha la. Ni di saha bamsim ni nyɛ tooni chani, niriba ni labi nyaaŋa ka chaŋ tooni. Ni niriba ŋɔ yɛsa ni o n ni yɛli bee n ni nyɛ di niŋ bee la ni niriba chana ka di nyɛ o waya America gba ka yɛn ni hawa abatani nim be Korea ka chaŋ America ka labina Korea lala. Buna pam yi zɔra, buna pam nyɛri tooni chani. Naawuni yɛliya ni di tam maa hali bamsim nim maali n chaŋ tooni. I gɔhi pumpɔŋɔ maa bamsim chaŋ tooni pam, i ni toon zaŋdi kpantɔɣinsi ti niri America, bamsim chaŋ tooni. Ni bamsim ni lahabali chani tooni pumpɔŋɔ pam. M bi tesi ni so ni toon chisi yɛliguwa ni naali dabisa maa ku paari ni hali ti ni bamsiri lala taba bunɔ ti ni baŋi saha shɛli ti ni beni ŋɔ din tuni ti niŋ seem, din tuni ti niŋ seem. Ya chɛ ka ti baŋi Naawuni ka bo Naawuni ka di nya ninvuɣ shɛba ban be suhusaɣiŋ ni pam. Amaa ya chɛ ka di ŋɔ saha shɛli ti ni beni ŋɔ ya nyɛla saha shɛli a ni yɛ nia ti nini bee a ni nia ti goom ni ka ti maali n-tum Naawuni tuma maa ni yɛlimaŋli ni ŋɔ ti ti yɛtɔɣa wa zugu. Amen. Ya chɛ ka ti susi. Ti ba ti zaŋ puɣisigi ni piɛɣu n-ti nyin ti ti lala taabu saha ŋɔ ni ti tesi zaŋ kpa Ezekiel yin daa booli o ŋɔ maa ni ka daa zaŋ buku bee gbaŋ ŋɔ n-tu gbansia lahabasiya ŋɔ wusiri naali saha maa m-ba ti mi ni di kaya bunshɛli din nyɛ dibu ni nyubu. Ti mi ni di nyɛla bunshɛli din boori ti zaŋ ti maŋ zasa n-ti di. Ti mi ni hali i gba booni ti ni zuna dabisili suŋ ti ka ti bi tisi bunshɛli bee ka ti bi ti daliri din taɣasi ka ti ku nyaŋ n tum lala taabu tuma ŋɔ bee ka ti ʒiya ka bi tum tuma maa. Amaa suŋim ti ho yɛligi ŋɔ nyɛ seem maa ka ti lebi i wachimandim ho Ezekiel. Suŋim ti ka ti saɣasi tim ti i yɛligi maa gbaali ka taɣi ti ka ti ku lu bee n dam ni bunshɛli kam di sa di niŋ dunia ŋɔ maa zugu. Dinzuɣu ntugu maa ŋun kam zasa jem ni zina dabisili ni tini ma ndugu maa niŋ ba alibarika, taɣim ba ka booli sokam zasa ni o yuli ni ka chɛ ka ba nya. I nam ŋɔ nyɛ seem, yom ba nini ka ba nyɛ i alahizibu. N suhu nyɛla hali i ni labisi ti zasa wunsusa zuna dabisili wa. Ti susa a ŋɔ zasa i bi gaŋ Masia yuri ni. Amen.